ibyo ndakwereka abantu banje mpamagara ndirimbe live kuko ndumuririmbyi Jesse ndumuririmbyi wa studio ndumuririmbyi w'impano rero izo ndirimbo zanje zibiri nshasha nzozitegura ikindi gihe mpamagara ndirimbira abantu banje live ndabereke ko ndumuririmbyi niwe muririmbyi ushaka kumuha support bivanye nuko ngene ubona ariko arakora akazi kiwe neza akagashira muri nguvu n'umwete muri uyu mwaka D1 wa kabiri watoto babiri mani Nzagize yambo na maramuse bivana homorereye twite ku Petro Machange Buja Town TV ndagushimiye wowe maze ukana subscribe canke s'abone bivana horereye nkabanda bibutse ko bent camera turi kumuna Rajabu BT canke Rajabu Buja Town shout out my bro nkaba ndagusabye gusangiza abandi link canke iyi video kugira abandi baronka ubutumwa bwa Buja Town TV nkabandi bibutse yuko twemeje gukora neza na neza mu Kirundi canke gushira za updates zo mu mbuga ngurukana umenye uno munsi rero tukaba turi guhimbaza Isabukuru ry'umuririmbyi yitwa MUCO LIGHT ndakuramukije MUCO LIGHT amahoro umeze neza yego meze neza Isabukuru uno munsi wibona gute uko yari wipanze nuko wayisanze Isabukuru yanje meze neza cyane nta kibazo nimwe ifise MUCO LIGHT nkabanda gutuye kwanza akarimbo bita birthday ya Brian King merci beaucoup MUCO LIGHT mbwira ibintu bitatu wari wateguye ku Isabukuru yawe utabishikiriza uno munsi Sinomba ibintu bitatu wari wateguye gukora uno munsi mu rubanza rwawe rw'Isabukuru ga birthday ariko utabikoze Jenny baza yuko ibintu bitatu nari nateguye bimeze neza atabanga ataguhisha MUCO LIGHT akuje imyaka ingahe y'amavuko muje imyaka 33 33 merci beaucoup MUCO LIGHT ubu afise abana bangahe canke akuje imyaka ingahe en plus ari mu muziki imyaka indwi iyo mu muziki imyaka indwi ukaba ufise hit zimeze gute ndazifise man hit gusa niko zisuma nako ndazifise Alibati yuko twabonye abasani batandukanye nka King Plata Bidondo aba producteur nka Z Classic n'abandi twandende kudonangura aba User Lopez ariko nitwigeze tubona abasani mwakoranye nka Black G n'abandi vyavuye kuki kumbure imigendanire yawe n'abandi baririmbyi itagenze neza oya simpamvu gusa barampremise yuko bazoza n'ubu sindebera ko bataza bazi amashowbiz abaririmbyi baraza kuko barambwiye ko baza nka Thompson yari muntu zigitega yavuze ati uko bigenda kose ndaza kuhaca bien free murazi ko ari muri tournage ego umva ko byo byose tournage idaheza dashobora kuza mugabo yambwiye ati tournage ayihera hose nteza guca ku kibanza akumbure nibaze yuko muri birthday canke mu bintu byinshi bitandukanye by'abaririmbyi turashobora kubona mu hajya bavuga ati kata keki tule kata keki umwanya wo gukata keki tuza kubona umuntu ari ku ruhande rwawe nk'umusheri peut-être akavuga ati bana uyu niwe ngoma ndabapresente ivyo biraza gukorwa no munsi canke ni private life yiwawe munegura ivyo ntibirimo kubera nta no office na nkufise ndagutuye shemeji nimba uhari akakwinyegeza gerageza neza na neza ushirega ku matere kwavuga ati I love you MUCO LIGHT kugira duhe bana mana yanje we twiyemeje yuko muri Buja Town TV tugiye gukosora abaririmbyi n'abandi za mvugo zabo ngo nta musheni mfize ukawumvitse jemo ndamwema ngaho ndi hose hama twinjire muri topic yo musi niteri yuko abasani ukungene ibintu biza kugenda na kimwe wari wapanze kitagenze neza no musi ibintu nari nateguye yuko nshobora kwerekana indirimbo zanje zibiri ariko kino kibanza bivaye n'abarimbyi bahakorera sinzi impamvu bambwiye ko ntayabagize ndabarondera ndabibabwire neza kubuye ati ntibakunda playback ngaha tubakunda live navuze ati okay ndakasije iby'indirimbo zanje ibyo ndakwereka abantu banje mpamagara ndirimbe live kuko ndumuririmbyi Jesse ndumuririmbyi wa studio ndumuririmbyi w'impano rero izo ndirimbo zanje zibiri nshasha nzozitegura ikindi gihe mpamagara ndirimbira abantu banje live ndabereke ko ndumuririmbyi kumbure MUCO LIGHT avuga ati umuririmbyi ashoboye cyangwa umuririmbyi akomeye ni umuririmbyi ashobora kubita live Ndaririmba live bien niwe muririmbyi ushaka kumuha support bivanye nuko ngene ubona ariko arakora akazi kiwe neza akagashira muri nguvu n'umwete muri uyu mwaka D1 wa kabiri wa kabiri watoto babiri mani
nizere yuko Muco Light tugiye kubona collabo cyangwa indirimbo nshasha zifite akanovera keza gatandukane nizo Muco Light aheruka gukora. Yego babyitegure vuba. Nakaye kajambo shaka ndakubaza ariko sinakakubajije uno munsi. Akajambo shaka kumbaza. Nakaye kajambo warifuze ko ndakubaza ariko sinakakubajije. Wari kumbaza ko mfise management urafise ho? Ayo mfise niyo nifuza. Ubona yuko management hamwe uboneka management ibintu bibiri wobasaba kugira mukorane nabo nivyagutse. Ikintu cyane ko bonyubahiriza mu bikorwa byanje kandi bakabisapotinga bakabiha nguvu. Ariko nari nifuza ko buja Town TV ko yombera manager. Nutukwagere Muco Light nutukwagere. Buja twavuze ati Buja Town TV turafise ikintu bita formation, turafise turakora video clip ya shooting mariage de levée d'hôtel ibintu byose toutes les cérémonies byose turakora. Wewe ukabuvise urubanza rwawe anniversaire baba we kama mu cameraman wanje abikora atavyorosha Rajabu beat cyangwa Rajabu Buja Town arabikora neza nibaze ko utamaze ukana subscribe ubikore ningoga ukorana mwete nkaba ndabifurize umunsi mwiza n'igero ryiza bivanye naho mwerereye nkabavuga ati ciao ciao.